Jotono no phung kaham tei jotono no lamsogo ani vlog o. Tini hinkhe ani kainwi parcel sokpaijak, iko bedsheet kangnwi sokpaimani khe to salnwi saltham se wngwi tongkha, haiphano unboxing khaijakya tei kaisa. Iko omo hai colour ni mangno order khaijagwi tongkha, tabuk bojak bo omo haino tei kwtal tumani bo omo haino. Iko. Kwcharo purple buthup buthup khe bwthai rijak khe naigana buboni quality cha tei je kaham bedsheet ni quality ang abono no norokno link rwnai. Khe norok bo hamjagwi tongkhe order khaina mano do, nai tongdi. Khulukdi. Swkang khulugwi nung do. Khe ani kenchi nosto wngna do. Ri rajaknai si obo. Ri rajaknai no ang kagos rok kitsa phano rarwna muchungya, hwnkhe aboni bagwi. Kisa kisa srao. Wow, sul sul thang le nini obo ma. Sul sul thang phano bugya wng thana kiro. Aswk khe. Green. Cotton ni no. Ato wansa rok ni. Wansa, wansa. Omo to de tor sido. Kito king size hinwi no order khaikha, hai phano chikon de wng tongkha jani. Dekhi. Bwswk phorwi naila. King size ya na na? Standard da? King no? King kwlai ya bo. Queen rok si. Tamo bwsano khaikhe ba? 350 bai tei bwswk kotor mannai. Obo kolma jora bo. Aswk. Tamo bo hai. Wngano? Wngo. Ode wngnai. Kadro pungnai. Kadro pungnai ta aswk bara rok wngya wngnai. Chao, obo kwchang, kolma jora khe thik wngnai ta. Naidi. Iko, omo hai ta. Ri patla ta kaham no emne khe to. Nam naithogo choli drop no. Omo suinai, rwsinai. Iko chini omo haino do, omo haino tak tei kaisa obo. Obo khe tei kisa ri quality alada. Ei omo pillow cover boni. Obo bai obo le same dam no, omo 910 taka. Bobo, obo de. Nge tam same colour, o bwthai bai o bwthai si same wng tong khna la. Naikhe. Same ya bwthai, alada se. Same ya phano. Colour sini se same. Hwnkhe omo hwnkhe 350 taka se. Dam ni mote kaham wngkha ta abo. Mane aswk bo rajak hamya, no aswk bo kaham ya. Je dam kom ni nainai rok hwnkhe thik. Ani bagwi bo thik no, kolma jora rok. Omo khe 910 taka nangkha bo. Obo da? Kaisa kichik thang khe. Obo khe kisa ri o tam jani hai. Kon tam sana bono. Sopong sopong jani hai. O, obo se kwchang mani thik bla. Wai ma hwnwi. Sukesh call khai tongo. Obo ni bo bag. Oh, pillow cover tongo. Kangnwi. Oh, kangnwi. Kangsa hinwi tension kajak thang mwkhang somprai thang le. Obo khe koi dre jak khai system ta na. Ri. Omo khe king ta pura original king. King size, omo khe kotor. 900 sara o bisna ni ojon. Aro simi je ojon mano, hek maya. Omo le kaham no wngkha. Omo kaham. Yang rok berai kisa phunuk di ta. Kisa berai phunuk maya. Omo khe kotor nungwi ko yang kolma kwlai tongkha. Yang khe kotor. Hai phano bubar aswk kaham khe sijak ya hai ta. Mane. Hai phano omo no ang khe chajago. Mo. Niko. Niko no hande. Ma song phai tei. Mogodom rukjak pai tei hemani bo jaga ni pai tei khama. Station. Station ni, Monu station ni. Jon thaisa. Hi. Khogwi rwna nangnai? Ha? Kwrak de ang no? Na norom no? Nin. Bobo. Nin banda kwrwi kha. Customer rok no. Nin, o, ibo tongo nin banda. Ha? Sorry. Tabo ang omono khulogwi. 22, 23. Nini bagwi. Khna di, 23 phalo do, nini bagwi 2200. Basi sai tongma khna da se, nini dol ni bagwi ni sawo. Oh, tamo hai. Ma to khali tong hai. Mo si tini ajak rwmani. Borok khai tong. Na, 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 kom kwrwi hinda. Tama. Dam sabai tong. Blouse gre athok. Eh, China da de, lengwi tong khana, ri thembai. Bom, nai khla mo twi nangwi se phaila bole. China gari thok thok. Te phaila tong. Ani yango wa phungma sai ma bagwi, yango kul warme yang khaksa samung ma khayo. Bukhuk ni. Ang utung bwswk thokjak moka hwnkhe. Yango mai songwi tongo iko. Almost no mon kha no hinwi mano. Khe mui khe iko swnam tongo alu de himani ma song. Alu bwtwi chikon chikon obo bai chicken songnai tei tongo. Haini rok bo tujak. Tei bo tujak tongo bo, obo apple borai rok hani. Wow, wow, wow. Hingke obo bai alu songnai, obo hingke extra khe songnai. Kok sadi. Eko nana chono. Yang hani nana. Yang gede. Eko nana ni aro chwng beraina phaijak abo se bo chono khokleng. Mui masing. Chini kok bai khe khokleng hino do bo. Ano khokleng. Khagwi ri rohor hingke tei boroi bo rwo. Hingke boroi hingke tani totor. Eko. Bo sajak hini chaliya. Eko ma song chalaikha. Borokno twi beraina phaimani bongno aro. Hingke nwng tamo kok sana muchung video o? Mui masing hindi. Mui masing hinai? Khokleng hiya? Khokleng bo hini mano mui masing. Mui masing. Kokborok khe? Mui masing. Mui masing. Hingke nongni kok bai hingke khokleng. Rupini rok bo khokleng hino. Haida. Hingke nwng khe tamo Debbarma de Koloi? Mui masing hinta. Debbarma de Koloi nwng? Ha? Debbarma de Koloi nwng? Chwng Debbarma ta. Akhon hambai kha. Soi soi Debbarma. Soi soi Debbarma na? Kha de. Obo khe ani loge o jephru phano tongo. Soi soi Debbarma. Tata. Tata. Hindi. Iko borok twi haijak. Hini, hini, hini. Hane yapha pungsa pungsa twi laijak. Khub thokjak na bo. Naigadi yango. Yang naigadi. Bwkhanai khengsajak. O kone da sungjaka. Nina bo. Kone da sungjak. Yang hane obosta. Juta da kasai tha. Hai khe sungjago. Reason. Aboni bagwi hai. Hai khe sungjak khana ta. Iko Milon. Ringnai nani phaio boni bai ni bagwi. First time bo tini chini aro phai tongo. Wow. Le de lengkha? Ha? Le de lengkha? Aswk, aswk kwchalma. Bike chalogwi phaimani. Kasadi bisingtwi. Nini dol khe? Oh, ko. Maiki mangnai, mangnai ya khoroknai. Chwng bai ya. Yuglak, yuglak. Guys rok bai yuglak phaidi, guys. Ani guys bwrwi naithok naithok khoroknai phailaio. Guys rokni mwkhango tabuk kaham khe zoom khaina, iko bo khe guys number 1, naigadi phunukgadi bua walong, koi chajak, obo guys number 2, ayang ya, yango se, yango se hindi. Tin sini no. Tin se na, chalo, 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 chalo. Betho, betho, betho. Niko nini blouse talang thangkha. Ha? Nini blouse talang thang. Aboni bagwi se phaio bo. Namano. He. Bobo, same no tormani. Milon song tumani, chalai paikha. Manwi pura. Siring siring jotono santo. Thok thok ya. Ei, kama khe ayang kuchugo. Chwng jotono yang tola o jaga chaklai yani bagwi hai khe ma chalai ta. Kok kwrwi. Chabai nwng bai. Photo rok kisa bojak laina kha, Milon song thang sinai, tam sanai Milon. Tei tei sanai ba. Dati kalbar ni khobor da. Dati kalbar ni khobor da. Bano bano. Borok ni ganai nya mani. Ako hambai tata. Kaham kwrwng khe naithang di.